Bahaijaning khan or bahaijaning jangna saimaliya inke ang asuk no rungu inke obono phurana nangnai phuran bainai tewaisa milike lepana nangnai bono Hello, jotona lamsugan YouTube channel tinin ka 1st August August mas ni 1 tarik tini inke o August mas ang by related mane o August mas ang achai mani inke hebna o mas no kitchapan chajagya tamni male belai khino tungu o mas asake tungo sailap kare wati bu washu wago ngai mia to July tong mani 31st July ngai mia watai sapung watai abono kun fru tungo kun fru watai amte haita ngai washu birthday rok khai kang kai shida asake satung tungo last year ni ani birthday vlog no baksa nukhna asake kolomo ani u favorite place ajagao thangai nai cake ralai mani nugya khungke nai di ang link ri one I button no kai washa wata yo satung amte heng tongta saimia taklai tam janeng no ke ang no rongna mia ni video phunuk mani petum ani amani thapa sabai rekha kai abono tini ang snamnai thewinai ne harpe gruinai thewinai snamai daman try khainai nai Petum tujong berma dairi zakata na thapa bisingo hingkaba bahaiman khangkaba thangsinai mile hingke tabuk ang ha chogoi gena ha chogoi hano kaham ke sapi ginai thapa kebayo tagere nai bidino please pulanchimi paithak jora nai di skip ta khaidi hingke tabuk ang hana harnan thangana etong nang thapa sebai mani hindi thapa lepai legena thanya ang chele ule panarok lepaya etong hi ma nang thani nang lepai di kam nyang ma lepai tong nani Hiko thapa obono tabuk thegrana ang waishapana theza gya khu theunya je gya khu thapa kakagrong no agi ama tongfru ba bomang khayung ka ba ang khlai nai je gya waishapano bahai jeng na saimali or kapla khaina ngali shoot je camera on khaina se pogoi thanga post rajak ke post rajak ya hin tong tang ke ang ka hin sawi tong kha kok camera on ni yang le post khaija hinge angoro tui kisa nawi ne hano kisa amte ke shili ne amte he khlai sika
Hingke ani samung chaya khugangge na karja diano ang rengya kutini no puilam te hai khai tongo hingke if norok ke bo saimanai tongkangge please comment khai sadi bomti ke khaike tesa kaham ang je rengtui khlai tongkha bahai janing kha norok bahai janing jangna saimaliya hingke ang asuk no rengo hingke obono phorana nangnai phoran bainai tewaisa milikhe lepana nangnai bono hingke oro hor musungei phorannai bono iko thapa ranmani bagui mo phati tongmaikha tabuk obono tesa milik ma khainai milik khaigrana lepai pai kya pa kungkila pungui tongo samung kisa pai gra kha thaparok lepai pai kya hingke angrong no kaisa question renai norok to ano amsuk din balogoi norok ano ani video nai tongo hingkai obviously norok ani bare to kisa misa saimang khana heda hingkai ang norok no kaisa question renai a question ni answer please ready ang bo saimana mu chungo norok ano bomsuk busuk joratei saiman kha abung kha ani birthday bufru August month ni body to ang achai abo please comment khai shadi haibana ang norok no option renai tinta option abong kha 13 inke 14 inke 15 o kai thamni bare bomo comment khai shadi fiaba cheating ma khaya Instagram Facebook ar ma thanglak thangyawi naima logi na ang question khaima logi na ma sanai inke no cheating betum muinu nasiriya betum dur phaija ka tanan songnani nung saida manan birthday bufru saimia nung to thakamu last year an birthday khaibru pukhiri wo an favorite place ka cake buma cha thangana thangka thangabo hingke te kaisa kok abong kha negative comment ate hai negative comment renai rong no ang sanamu chungu norok nai tong kang kai bukuk sitra sawi tamman borok rong no omsike nasle re tamoman chung borok osungsaro kisi sani bagisi tongwi thanani mahai hai diba chung ajai ka hangka to chung obviously ma thrinai hingke o kisi sa jorawo bahai ke borok bai borok no nashik malaya nugui malaya amte hayang man hingke abon ang norong no sanamu chungu nasle nai rong no nasle wi kuno man ya chung osungsaro kisi san bagisi tongna phayo tini tongo khana kri amte phanang manu aboni bagai o nasler mung no delete khaisidi bokhani hoite bokrok ni hoite hingete kaisa kok nung sitra video ta khaidi chela buya bari buya tamabo sitramani sitra hangke video khayawi tongnai bojaga swijak tong chung borok joton naithok nijini bagai sak ni bagai chung joton naithok nini bagai sitrang mamphano ang ani nijini bagai ang naithok ni wansugu hingke norok bo omte hini no wansuk de ang naithok sak no hamjakdi sak no naithokjakdi haikesi जों alka borok no bo naithokjangnani alka borok no bo hamjangnani alka borok no bo nasler yangnani haya diba sak no naithokjakhono baksa kri da एकदम फुनुंनाय जात इ आं नायथगु आं बिन सायनायथगु omde hai no saya ang
just bui je sapano shitra hani satung no nung sak naithogo huni ni nimba khabisingo naithogo huni nai nung wan sugina di hengke nongkha te kuno nanya hengke nung afro buino no je sapano satung je sapano shitra ni kale moha shitra pan ni sai dong thong nung kunong jaglak nung amte ki wan sugina khangge bkhao mujunar dane okok no hengke ang tabuk mamui songai grana phungni mamui hengke nai tongni o blog no paya sak jorate kasing mosla na hagana muyo rinani mo kaki songro na harine angoro kai re phaimani thangai tongkhabala muyo rinani wahan muyo ni rekha kasing mosla ang thosu ko markhano wahan muyo kasing mosla hangai agi ani ama hingke kasing mosla thokjagya manamjago bo kasing mosla no markhano hingke jeng masayata hingke chana musungri bo bini bagai muinyara binai jeng amuyo ri masau haben mus masaya manamjago bo doina no manamjago doina bo sri karan apno shimi bo chau motom jagai apno shimi chau hingkai hingte heta hingke tini ni ani o blog no ang oron pairisnai te ang o manto jesik mansak ang blog renan try khainai daily reman khangke renai reman yangke salja salni rok badungnai tobo ang daily renan try khainai o manto hingke gete kaisa kok norok ani birthday sanani ta pokbaji comment khainen ta pokbaji bufuru hingke jotono belai hambai norok asake jorare ani blog no nai tongman bagai haino haite shakatal video tu bhaibinai te shamani kotha video tu bhaibinai hingke tinin jorate asakno jotono hambai te khulumka